khawunisize simakade njoyisakala khangisize somandla njoyisakala. Amabhela asicoco sinuka insundo nangamokokozela njengelifu lemvula asengela abantwana xa likhithika kabova pho mnoma nontshanga sodibandlela ezohlole zayidiba indlela zade zadiba nendlela zibunyonywana zibuthebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi bedlana laselenge mthontyingantyingana ngwane izixhobo zothukela siyanqula kaloku siyacamagusha xa sibuliso langozondo khubona oqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa sithi kaloku namhlanje ngumvulo mabandla kaqunta siyanamkela kaloku kulomzi wenkcubeko yesintu sinamkela kuwo kaloku lomzi wamagqabi okunyanga amaxolo lomzi wengcambu lomzi wamachiza njengoba nisazi kaloku namhlanje ngumvulo umvulo lusuku apho esincokola khona kako okuphayana evenkileni kwa-www.vuselanga.co.za. Namhlanje siza kuncokola ngesiphondo athi kabanye sisiqabo. Esi siphondo ke yinto eza kwenza ukuba uthandeke wenza ucaceleke lento ikwenza ukuba ube namathamsanqa athile. Asiri xa siqhuba kungalibali kaloku wena to subscribe ukwenzela ukuba singakuphosi isiphondo senyimini nje busibhaqile nje esisa namhlanje. Sawuthi kaloku xa sigqibo ncola ngaso esi siphondo sithi kuwe zifumanele nawe esakho phayana kwavusilanga kwi-online store kula www.vusilanga.co.za. Uzawukhala komnye athi hayi mna bhele kudala ndaguga mna le nto ufika sekudala ndizigugela ndizungagugi mna ngenxa yezi online store ndiyasifune sisiphondo kodwa ke eyi kunzima kumbhele sithi kuwe kaloku sifowunele sikukwe sikwenzele le nto yoku-order online uzokwazi kaloku uyifumana nawe ipasile yakho. Masigqibe ke kulena yokuchaza ngesi siphondo ngokutsho ukubana wena mntu ozawuthi ungene esikolweni njengoba abasebekhona nje isikolo siqhuba awuzuphuma esikolweni ungekayigqibi into yokwenza iziphondo. Kaloku isiphondo asikho sinye. Namhlanje sincokola ngesi sokwenzela uba umntu athandeke, umntu anikise umdla, umntu acaceleke, umntu abe namathamsanqa. Sizawuncokola ngesinye senza enye into ngenye imini phayana ke esikolweni. Kulapho uzawufundiswa khona ngezindidi zeziphondo, ufundiswa ukubana ufaka ntoni xa kutheni kwisiphondo, amayeza lana ngawaphi angangeniyo kwisiphondo esithile, ngawaphi amafutha afakwayo, ngawaphi angadibaniyo namanye amayeza akhoyo kuso esi siphondo. Yinto yaphayana ke esikolweni. Wena mntu ke uthi sikuphosile esi sokuqala, linda ke wena uSeptemba. Ukubana ke noSeptemba uza kuphosa, hayi awuzuphosa uzabe khona naye uFebruary ka-2021 bakaloku esi sikolo sithatha i-2 months igroup nganye ingene igroup iphume senza igroup ibenye mntanomhlo kwenzela uba singaxananazi ezi group nathi zisibhide. Ndicimba kaloku sesiwagawulile, masiwarhuqeni ke singene kuso isiphondo. Yintoni isiphondo? Kwakulula kudala ukuphendula ukuba yintoni isiphondo kuba kaloku ngoko isiphondo yayibhotilana incinanana enjengale uyibonayo apha kulo mfanekiso. Isiphondo yayiloo nto, heyi siyabhida ngoku iziphondo kuba kaloku ngoku nantoni na yakwazi uba sisiphondo. Bakhona abantu abathatha intindili umntu ayenze isiphondo, omnye uzawufumana enye imbotyi ithile. Ezi mbotyi zikhona iimbotyi ezibankudlwana, ufumanisa le mbotyi bakwazi uyigqobhoza njengentindili, umntu afake amayeza kowabo athi sisiphondo sakhe esi. Omnye uzawufumana iphondwane elithile onganobe liphondo sesiphi esi silwanyana esinephondo elincinci kangaka, kanti omnye abhaqa isipoponana qhagana lithile alisebenzise ibe sisiphondo sakhe, ibe yiloo nto ihlala epokothweni okanye ayifaka apha entanyeni ahlenyuka njengombathane okanye sihlale kuloo tasi yakhe. Kwisiphondo ke njengoba sisitsho ziloo nto i-limited by your imagination kuba kaloku umntu sesebenza noba yintoni ukwenza isiphondo. Umbuzo ngokubana ke kwesi siphondo kufakwa ntoni, asizuba prescriptive ke kwinto efakwayo kwesi siphondo njengoba sesitshilo ukuba esi siphondo wena usifunela ukutsala amaqabane njengalo mfana wakho wafika apha ubhente nothile zenefoto yeligriza cabe ligriza linemali zalo elixhakwazana lincinanana.
mfana uthabathekile ngulo mama uthi hey hayi lo mama wayendititshe primary ngoku hey hayi andisakwazi uzibamba tata uBhele khawundenzele isiphondo ndizokwazi uba ndiye kulo mama amjonga lo mama ndafumanisa uba hayi le ntwana lena mandi-overtake mandizenzele esi siphondo ndi-overtake le ntwana ibe ndim ofika kuqala phayana ke kuye lo mama nam ndatsutsu ethwa kuba ndimazi lo mama noba uhlala phi ndaba bayisuka mandiyeke le nto ayizondincedisa apha ke kukho amafutha afakwayo kuzo ezi ziphondo njengoba besitshilo emayezini kuya ngoba ufuna ntoni nawo la mafutha kuya ngoba ufuna ntoni kuwo la mafutha njengoba sitshilo uba ininzi le nto ifakwayo abantu bayafaka i-lucky beans omnye yakhe i-lucky bean izawuba ziimbotyana ezithile zomthi ekuthiwa ngumkhokha omnye athi andisokolisa le nto le mikhokha ikude athathe umsintsi umntu athathe ezaa mbotyi zomsintsi afake athi nesam isiphondo sinazo ii-lucky beans uzawufumanisa uba ke azilingani iimbotyi zomsintsi kwa ishape yakhona izufana nezi zomkhokha kodwa ke kuyafakwa ke kwezi ziphondo omnye kwesakhe isiphondo uzawufaka iinwele zomlungu ubone ezinwele uba ngumlungu wayenemali lo ubone ezinwele uba noko zibutyebarha lo mlungu wayitya kamandi kwezinye kumntu uzawufaka imali ufumanisa uba le mali uyigoqile umntu wayisonga le mali yakhe wayifaka esiphondweni esi siphondo ingathi ngoku seyile mali kuba kusekho nto ingenayo ngoku ngaphandle kwale mali kodwa sisiphondo sakhe lo mntu omnye uzayichuba le mali kuba kaloku xa igoqa itya ispace omnye kwesakhe isiphondo uzawufaka iinyoka ezithile umobuzo waze ezo nyoka eyona nyoka ke ixhaphakayo iba yintlwathi kuba kaloku intlwathi si-associata namathamsanqa si-associata nokunqaba umntu athi xa ndinesi siphondo sinale ntlwathi iinto ezinqabileyo zawusondela omnye uzawufaka ke umgcantsi wehashe ngezizathu ke bantu abahle ezimenza umntu awufake siyafaka ke kwezi ziphondo zethu njengoba sesitshilo ukuba kuya ngoba wena ufuna ukwenza ntoni abasifumanayo ke esi salapha ekhaya isiphondo uzawufumanisa uba akukho nenye kwezi zinto sizibalileyo not because asinazo ezi zinto sinayo le mikhokha sinayo le migcantsi into esingenayo asikwazi uba namafele enyoka apha sibe sivele le ntlwathi hayi into esinayo ngala mafutha entlwathi Hong Kong nale nto kodwa ke ngamafutha entlwathi ke kuba xa soyithenga kuthiwa ngamafutha entlwathi uma singathi yi-fish oil kodwa lena efakwe inqatha lebhokhwe kuthiwa yintlwathi mastate yintlwathi lena ke kuba uxelelwe njalo umbuzo ngokubana esi siphondo njengoba sendinaso nje sisetyenziswa njani isiphondo ke njengoba sesitshilo kuya ngobana wena usenzela ntoni bakhona bafuna iziphondo sisothile kube sithi mna ndifuna oobhuti abanemali hayi andibafuna oobhela babangorhoqotyeni bazilambelayo ndifuna mna esam isiphondo sibize oobhuti abanemali oonothenda abathweleyo kwenzela uba ndizobhaqa nam kwezi nyoka zabo abobhuti omnye athi mna ndifuna oosisi njengale ntwana ndiphantsi uyi-overtaker mna ndifuna la magriza nemali ndifuna la magriza mna omnye athi hayi mna ndifuna nje ukwenza uba ii-customers zingene phayana kule ndawo ndikuyo mna ndisebenza ngabantu ndifuna ndithandeke ndithi noba ndiyakupheka ukutya ungavuthwanga kodwa abantu bathande mna bakuthenge ukutya kwam kungekho rayithi omnye athi ndiya kwi-interview njengoba ndiya kwi-interview ndifuna noko xa ndifikayo phayana ndithandwe nguye wonke laa mntu phayana ibalulekile ke mntana omhle uba xa wenzela isiphondo umcacisele umntu okwenzelayo ukubana wena ufuna ntoni kwesi siphondo this is the reason why sidiscouraja umntu oyapha evenkileni afika athenga isiphondo angakhange acacise uba ufuna esokwenzani kanti uba isiphondo usithenga emntwini uthi Bhele mna ndiya kwi-interview uBhele ukuhlanganisela isiphondo salento yakho ungathi wena usiya kwi-interview wenzelwe isiphondo somntu ofuna eyakhe into omnye uthi mna ndiye ecourt ndifuna ukuthi noko ndiphume ecourt you see when we talk about interview sithethe ngecourt these are two opposites kodwa amayeza asetyenziswayo ayafana umntu oyofuna umsebenzi nomuntu ofuna uphuma ecourt amayeza ayafana
aguqulwa nje into zibe mbini zibe ntathu okanye amanye angaguqulwa kwanto aguqulwe nje ngothethiswa. Umntu we-interview ufuna ungena emsebenzini, ufuna kuthandwe yena kungene yena. Umntu oya ekhoti ufuna uphuma, ufuna akhululwe agoduke. Uyayiva ke ngoku, omnye ufuna ungena omnye ufuna uphuma. So these are nice opposites. So isiphondo siyangena kwezi zinto, ngelinye ixesha ibe sisiphondo esinye sithethiswe, kwelinye ixesha kutshintshwa amayeza ambalwa not onke. Omnye ke kwesakhe isiphondo uthi yena ufuna xa esifakile esi siphondo phayana emsebenzini athandwe ngaba bantu aphangela nabo. Ufuna aba bantu abaphetheyo okanye abamphetheyo bamcacele. Uyayiva ke ngoku esi sakho sisiphondo esingu-continuous emsebenzini uba ucaceleke wena mntu wesi siphondo. Omnye umntu uthi yena esi sakhe isiphondo siyafana nesi salo ufuna ukucaceleka. Yena uthengisa i-inshorensi ethile, ufuna kuthengwe le insurance kuba kuthandwe yena. Uzawufumanisa ke mntana omhle, i-theme is the same. Esi siphondo sithi mandicaceleke kuloo nto okanye kuloo ndawo endikuyo ngabo bantu endidilishana nabo. Omnye ke sisiphondo nje sokubana around yena kubekho le nto kuthiwa yi-positive aura, kubekho ii-energies nje ezintle around yena, imudi around yena ibe yimudi entle. Nantsi ke into eyi-disclaimer, mhlawumbi sizawuthi yintona le nto xa abantu sebeqonda uba noko ndiyavuya nasi isiphondo mandithathe esi siphondo, just to burst laa bubble of excitement. Esi siphondo singumbhoxabhoxa asizukwenzela nto mntana omhle. Nantsi analogy ecacileyo. Ukuba uthatha le bhulukhwe yakho uyithandayo yejini, uyibone le bhulukhwe ibimdaka kodwa kuba ndiyi-ayinile, uyi-ayine le bhulukhwe, iyaqhubeka ukuba mdaka, uyi-ayinile injalo. The problem ngoko zawujongana nayo yokubana you've even pressed the dirt. Kuzawuba nzima ke ngoku uphinde uyihlambisise le bhulukhwe kuba kaloku ezaa grisi zithile uzifakile ngalaa ayini. Nesiphondo naso sinjalo, awukwazi usebenzisa isiphondo uleqwa zizimnyama nezichitho nemigqwaliso uthambisa isiphondo phezu kwezi zinto zimdaka. Uzawujika uthi isiphondo asisebenzanga. Fumana kaloku amayeza okukucoca, amayeza okukwenza usuke izimnyama. Uyawafumana ke naxa uyile phayana kwavusilanga, besithethe ngomagquthu ngenye imini, okuncedisayo ukukhupha izinto ezimdaka. Okanye wena ukuba ufuna ucomprehensive, uzawufumana ikhombo. Sikhona esi siphondo kwaphayana kulaa khombo, ukhupha imali benye, uklinwe ngaphandle nangaphakathi, ufuthiswe, usezwe, uphalaziswe, unikwe isiphondo sakho nezinye ke izinto ozithandileyo. Sizama uthi ke bantu abahle, khawuyojikela phayana evenkileni uzifumanele isiphondo sakho esiza kukunceda uhambe kuyokhangela bentendini lamagriza, uze nawo amanye abo naphele ulambile undinike nam undiphungulele kaloku, ukwenzela ukuba nam imeko yam ingabi yile meko yangoku. Masibuleleni kaloku ezo zihlwele ngosinika isiphondo, sithi kuzo makube chose kube hele bantu abahle camagu.